Kardom don marli. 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 Kardom don marli kadokave aphanta. Teron Hemtun YouTube channel aphan support tha. Lapen neli support lapen alangli video ke post langmesen sam lasi kadokave ta support tha. Kardom. Kardom don marli atum, Teron Hemtun YouTube channel aphan subscribe dun-ik tha, lapen support dun-ik tha. Kardom. Kardom don marli atum, Teron Hemtun Karbi YouTube channel aphan support dun-ik tha. Kardom. Kardom don marli atum, Teron Hemtun a YouTube channel support dun-ik tha. Kardom don marli atum, Teron Hemtun channel aphan support dun-ik tha. Kardom don marli atum, Teron Hemtun YouTube channel aphan support dun-ik tha. Kardom don marli atum, Teron Hemtun YouTube channel aphan like pidun-ik tha, share pidun-ik tha, comment pidun-ik tha, lapen support dun-ik tha. Kardom. Kardom don marli atum, Teron Hemtun YouTube channel aphan support dun-ik tha. Kardom don marli atum, Teron Hemtun YouTube channel aphan support dun-ik tha. Kardom don marli atum, Teron Hemtun YouTube channel aphan support dun-ik tha lasi kardom.